beliau cuman bilang jangan ganggu, kita cuman mau ngalirin air, kita juga nggak sama-sama nggak ingin saling mengganggu lah gitu. Nah yang anehnya lagi, kondisi itu tahu-tahu hujan gede, mendadak hujan gede. Ya teman-teman, saya bersama om saya akan bertanya pada om saya tentang sesuatu yang berbau-bau horor lah. Kan saya denger kan apaan tuh, dulu mbah saya sering malam-malam itu Ngalirin air, kalau di sini kan apaan tuh namanya, selang air mata, ngambil air dari kan mata pakai air. selang, sering mati gitu di sini. Saya akan mendengarkan dan berbagi juga pada sobat-sobat, teman-teman, rekan-rekan. Walaupun gak penting juga sih. Bisa om, dimulai dari mana om ceritanya? Sebenarnya sih kalau mau nyeritain pengalaman itu sih nggak dari mbah dulu ya, nggak dari bapak Om Apri dulu, cuman awalnya dari cerita Om Apri dulu. Dari waktu Om Apri ngalirin selang ke gunung kan, kalau ngalirin selang kan ke hutan tuh, ke hutan, namanya jalan hutan. Om Apri kan juga pernah ngalirin selang kan, malam juga pernah. Nah waktu itu agak gerimis juga, habis maghrib pokoknya, kalau kurang lebihnya habis maghrib. Sendiri itu ya? Sendiri, siapa yang menemenin lagi, ngapain, dan gelap-gelapan juga, berdua-dua juga. Ke hutan ngalirin selang, pas di tempat di mata airnya itu, pas om lagi iniin air, apa namanya itu, pokoknya intinya ngebersihin tempat kubangan airnya, tempat mata airnya. Di belakang itu kayak kedengeran suara pohon bambu yang apa ya, tumbang, prak gitu, tumbang. Ah di situ kaget ada pastilah gitu ya, naluri manusia normal lah gitu, kaget. Tapi ya di sebisa mungkin dalam hati, oh nggak usah panik gitu. Dan nggak selang lama dengar suara kayak si bambu itu ditarik, gitu. Pas ditengok, kok nggak ada apa-apa, kok nggak ada bambu. Suaranya jauh apa deket? Apa kiranya? Mungkin kalau dihitung jarak ya kurang lebih jarak untuk di suara itu mungkin ada 10 meteran, atau ya kurang lebih 10 atau kurang dari 10 meter. Pokoknya deket lah jaraknya. Udah dipastikan itu emang nggak ada orang? Pas di center nggak ada sama sekali. Nah habis itu ya udahlah, mungkin perasaan kan dalam hati kan, mungkin mungkin halusinasi aja kan gitu. Nah habis itu kan pakai senter juga kan, gelap, ngalirin air lewat saluran air tuh kayak kali kecil ya, kayak kali kecil itu. Pas mau naik dari kali, pas mau naik ke atas tebing yang dari kalinya itu, di depan itu tahu-tahu ada ular. Ular gede? Kalau besarnya sih enggak ya, sebesar peralon aja, sebesar selang aja, pipa selang. Tapi mendadak tahu-tahu ada ular. Putar ke menghindar lah. Iya, menghindar dari situ. Terus lewatin jalan itu lagi. Itu jaraknya nggak jauh. Pas dari putaran jalan itu nggak jauh. Paling berapa langkah aja. Pas nengok lagi ke tempat itunya, loh, udah nggak ada lagi jejaknya sama sekali. Jejak apanya tuh? Jejak si ularnya itu larinya kemana itu nggak ada lagi. Karena sekelilingnya itu nggak bukan ada rumput-rumput atau apa segala macam, itu nggak, di pas kebetulan tanah yang bersih gitu. Jadi harusnya kan, logiknya kan kelihatan. Harusnya kan kelihatan si ular itu lari kemana, tapi itu tahu-tahu nggak ada sama sekali. Dan itu nggak curiga sama sekali, oh itu apa, dalam hati nggak berpikir ke hal-hal yang mistik apa segala macam. Nah selang sehari ngobrol sama tetangga, sama saudara juga,
ngobrol sama saudara yang nyeritain kalau kejadian sebelumnya kemarin malam tuh habis ngalirin air jam sekian ada kejadian bla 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 semua. Persis apa gimana? Nah, si saudara itu nyeritain bahwa wah di situ mah memang sering kejadian seperti itu karena bapak kamu sendiri juga itu sering kejadian kayak gitu. Waktu itu ceritanya bapak itu ngalirin air juga malam juga, kondisi hujan-hujan juga. Nah pas hujan itu katanya si bapak itu jalan di situ ada pohon roboh katanya, Pohon roboh. menghalangin jalan. Nah kebetulan kalau bapak kan selalu bawa parang ya, bawa golok panjang itu. Nah si pohon roboh itu apa namanya ya, istilahnya bahasa Indonesia ini apa, dibabatin lah Ya. dibersihin pokoknya, biar disingkirin bisa ya, jalan lah. dibabatin pokoknya, dipotongin si pohon-pohon itu. Terus habis itu lewat Itu posisinya sore, siang, malam malam apa? juga Malam. juga. Sekitaran. Kalau bapak itu sekitar jam 9 malaman lah. Kalau saya kan habis maghrib tuh masih agak sorean lah. Kalau bapak sekitar jam 9 malaman berangkat ke tempat airnya, ngalirin air. Katanya di pas ngalirin air itu juga di ujung tempat mata air itu katanya pas beliau mau ngedeket itu ada sosok bayangan hitam katanya besar itu. Ya terlepas itu apa beliau juga nggak tahu. Katanya pas ngedeket semakin dekat semakin samar dan nggak ada si bayangan itu. Terus itu gimana tuh posisinya dia? Ya kata beliau juga bilang ya kaget juga sama sedikit panik juga. Terus habis itu ya beliau cuman bilang jangan ganggu, kita cuman mau ngalirin air, kita juga nggak sama-sama nggak ingin saling mengganggu lah gitu. Nah yang anehnya lagi, kondisi itu tahu-tahu hujan gede, mendadak hujan gede. Dan pas pulangnya si pohon yang tadinya dibabatin itu tahu-tahu tadi udah yakin bener-bener 100% habis ngebabatin pohon yang peroboh di tengah jalan, yang halangin jalan. Tapi si pohon itu tahu-tahu nggak ada jejaknya sama sekali, nggak ada bekas pohon itu. Ini merinding kan nih cerita. Tapi terus itu pas posisi mbah itu, bapaknya om itu gimana itu pas ngeliat kayak begitu? Ya pasti panik lah. Ya nggak masuk logika juga kan, nggak masuk akal juga. Namanya tadinya benar-benar yakin 100% bahwa ada sesuatu yang ngehalangin di tempat, dan sesuatu itu dibersihin dan disingkirin di situ juga secara mendadak beberapa menit kemudian ataupun beberapa waktu kemudian, nggak selang jam tahu-tahu si pohon itu hilang. Dan kondisinya kan malam hari, ya mustahil ada orang yang ngambil ataupun ngangkutin. Atau besoknya dia sampein lagi penasaran atau dia acukan doang, nggak dipikirin gitu? Itu dicari, malam itu juga dicari. Si pohon itu dicari juga, tapi memang nggak ada bekasnya. Dan si bapak juga habis dari setelah itu dia langsung mampir ke tempat saudara yang tadi om juga ceritain. Itu langsung mampir ke rumahnya, ngobrol. Ditanya panik kan, habis dari mana? Habis dari ngalirin air, di kondisi panik udah langsung minta kopi. Habis itu cerita masalah, oh saya habis ngalirin air, terus ada sosok ini, terus tadi habis ngebabatin pohon tapi pohonnya juga nggak ada sama sekali, katanya gitu. Di situ pas denger gitu masih berani ngalirin air sendiri om?
Ya kalau kita sih ya, Apa berani tapi nggak malam gitu, dari kalau siang atau nggak sore. kalau untuk malam sih masih sih sesekali malam sendiri juga, masih sesekali malam gitu. Tapi alhamdulillahnya setelah itu juga belum pernah ngalamin kejadian itu lagi. Cuman di banyak juga tetangga juga banyak juga cerita di dekat rumah kan ada tetangga tuh ada, ya dia juga guru ngaji Umapri juga dulu waktu kecil juga ngaji di situ. Itu juga cerita aliran selangnya kan, aliran mata airnya kan sama satu jalur sama punya kita. Ri juga ngalamin juga di situ, malah ada yang kalau kita ngelempar pasir atau ngelempar tanah yang bubuk tuh ke tempat pohon, suaranya kan kayak kayak disaurin gitu ya, kayak bukan dilempar pakai satu butir batu yang kebluk gitu doang, krasak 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 gitu. Nah itu pernah dilempar itu juga. Nah sehabis itu Bari nganggep jangan ganggu gitu ya. Nah tetap Bahri itu tetap jalan lewat situ juga, tetap ke atas lagi, karena posisi beliau, posisi tempat selang Bahri itu lebih jauh dari tempat kita. Lewat habis itu dengar juga suara cuman aja. Itu jam berapa tuh kisaran? Kalau Bahri sih nggak jauh ya, paling jam habis isya lah, selesai sholat isya, selesai ngajar ngaji kalau nggak salah dia, beliau ceritanya. Karena itu cerita juga ke Om Apri kan, beliau Om Apri juga pernah ceritain juga, oh ini, oh emang iya kejadiannya sering kejadian di situ, soalnya saya sendiri juga ngalamin ABCD ini juga kan, kata beliau gitu ya. Semenjak itu sih kalau ngalirin sih ya nggak, iya tetap kalau untuk rasa takut itu manusiawi lah, pasti ada. Tapi yang namanya ya kita tempatnya juga di situ juga, ya mau nggak mau kan itu, mau nggak mau ya tetap kita ke situ juga. Tapi ya insya Allah yang namanya kita hidup itu kan berdampingan, ya nggak usah takut juga kan itu. Supaya kita nggak aneh-aneh. Toh juga kita nggak berniat buruk, kalaupun emang ada ataupun tidaknya kan kita juga manusia juga nggak ada yang tahu kan gitu. Tapi yang jelas kita juga nggak berniat buruk, tujuan kita cuman mengambil sesuatu dari alam, dan itu kita juga nggak berniat mengganggu, ya kita nggak usah takut juga kan itu. Tapi kalau untuk kejadian mistik itu memang banyak hal-hal yang nggak bisa dijelasin dengan logika juga gitu. Bahkan Om Apri sendiri juga masih antara percaya dan tidak, tapi ngalamin sendiri kan itu. Ya terlepas itu kejadiannya bisa dijelasin dengan ilmu pengetahuan ataupun enggak, tapi memang pada nyatanya juga seolah-olah nggak bisa dijelasin dengan logika. Ada satu pohon yang tumbang, seolah-olah di pendengaran itu serasa jelas ada satu pohon yang tumbang, terus ditarik, tapi nggak ada sama sekali jejak. Kalau ada orang nggak mungkin nggak kelihatan, biarpun itu posisinya hutan. Nantilah sesekali kalau ini kita bikin video tempatnya, jalurnya, biar kita sama-sama tahu, teman-teman juga yang nonton mungkin juga Masih pengen tahu lokasinya kan itu. Air kan masih sering mati juga. Mas, kalau air kalau 2 hari sekali 2 hari sekali mati dia. Coba nanti kita Jadi sesekali nanti teman-teman juga kan biar tahu lokasinya. Biar sampai segitu dulu. So kita cari-cari lagi
gali-gali lagi akar-akarnya. Assalamualaikum.